18 de maju duamillaedexiottu, Saluri, beni benius a Noas in Curtzu, Casteddu, is segreterias regionalis Funtzione Pùblica CGIL, Funtzione Pùblica Cisl e Uil FPL ant cunvocau un'àtera manifestatzioni de is dipendentis Aias cun atòbiu po giòbia chi 'enit binticuatru de maju a inghitzai de is tres e mesu de a meigama de fronti a su Palatzu de sa Regioni in Viale Trento. Su fatu di essi pregontau un'interventu a su Presidenti de sa Regioni, a s'Assessori regionali a sa Sanidadi e a su Diretori generali de s'ATS Sardigna e no essi stètius mai ascurtaus po su fatu de sa situatzioni de su traballu in Aias e de is dipendentis chi no arricint su stipèndiu de tempus, de sa delìbera de sa Giunta regionali chi arrègulat e disciplinat su setori ma no est stètia mai aplicada, biu ca no nc'est peruna arrispusta, is organizatzionis sindacalis ant aparixau una manifestatzioni de protesta. Bidda Massarja si tzerriat cun Maria in is pratzas de sa bidda. Est un'initziativa de su predi Don Antonello Manunza po premiti sa partecipatzioni de antzianus e maràrius. Difatis, ònnia cenàbara Don Manunza at a fai sa missa in pratza. Genti meda ddi fiat cida passada, s'atòbiu est po custu merie a is cincu e mesu po su rosàriu e a pustis nci at essi sa missa. Carbònia, su Comunu at publicau su bandu de gara po donai bintises postègius in cuncessioni in su mercau cìvicu. Sa publicatzioni lompit a pustis de is richiestas de is ùrtimus annus de partis de is sugetus chi bint in custa atividadi una economia po su tempus benidori. Arremonaus ca s'assegnatzioni de is postègius est frima a su duamillaecatorixi. Carbònia, crasi dexenoi de maju a is dexi e mesa a mengianu in Pratza Roma at essi inaugurada sa prima editzioni de sa Festa de su Patrimòniu chi est paris a s'inghitzu de is afestamentus po su compleannu nùmeru otanta de sa citadi de Carbònia. Is sociedadis sportivas ant essi is protagonistas de importu de custa dì e s'ant a presentai in Pratza Roma a pustis is esibitzionis e dimostratzionis e coreografias cun sa mùsica e su spàssiu po totus. Arremonaus ca s'eventu est aparixau de su Comunu de Carbònia. S'initziativa bolit imprassai totu is setoris, de s'istrutzioni a su sport, de sa cultura a su turismu, de s'urbanìstica a s'ambienti. Sa festa de su patrimòniu at a tenni fintzas s'agiudu de is sociedadis sportivas, de is studentis e de is insignantis de is scolas citadinas. Totu is sociedadis sportivas de su territòriu funt cumbidadas a participai a s'eventu. Arremonaus s'atòbiu crasi a mengianu a inghitzai de is dexi e mesu in pratza Roma. Igrèsias, Breve storia delle miniere di Nebida, Masua, Montecani, Acquaresi est su tìtulu de su libru scritu de Lucianu e Maria Rita Otteli chi at essi presentau crasi a merì in s'Àula Magna de s'Istitutu Mineràriu de sa Ruga Roma. At a aparixai is traballus sa giornalista Carmina Conte, nd'ant a fueddai cun is autoris Maria Romina Lai, dirigenti scolàsticu de su Mineràriu, Emilio Gariazzo, sìndigu de Igrèsias, Paolo Amat di San Filippo, stòricu, e Carlo Delfino, chi at imprentau s'òpera. E custa fiat s'ùrtima noa, bosàterus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei. Si torraus a atobiai in is editzionis benidoras. Adiosu.